Hiya Corda, is mis Niamh agus tá sé an amdún roinn Seifteanna Saoil a curvheim. Inniu bé muid ag buan tríola Seifte Caroilin Bronntanas a chlúdach le pápéir. Is féidir úsáid a bhaint as cibé pápéir atá agad sa bhaile. Tá mise chun pápéir nuachtána úsáid. A railin, dús, chur an pápéir nuachtána lór an ward. Mar seo, leis an Bronntanas site, an seo. Anis, tóg an písa seo bór agus fill thar an musca é. Mar seo, Grammy síos le taispeánfaidh. Tóg an písa seo ón mon agus clúdaí fad umlan an wosca. Gotí go moíonn tú an tíomh nuachtar. Fill an sin agus tóg siar mar seo. Anis, tá an pápéir an méid ceart. Clúdaí bór an wosca le pápéir agus Grammy le taispeánfaidh. Anis, na tíomhanna. Brú sias an bápéir agus fill na cúnaí. Anis, fill onas go dagan sé arás bór an wosca. Denan tú an rud céine an tíomh eile. Má tá písaí ag gioba amach, is féidir iad sinne ile ribh a gramú le tape. Sin má sibh sa bhaile, féach an Bronntanas all in atá clúdatha agan.